Selamat malam semuanya, Bapak Ibu. Selamat datang di acara resepsi perkawinan kami berdua. Mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Bapak dan Ibu sekalian. Ini merupakan suatu kehormatan bagi keluarga besar kami berdua. Mohon doa restu agar kami dapat membentuk keluarga yang harmonis yang kita cita-citakan. Bikin cinta dengan Maureen adalah pada saat pertama kali ketemu itu dia orangnya ramah, baik, cantik, berpikir pun dia juga pintar, klop, cocok. First impressionnya pintar, engineering manager di Pegi-Pegi, bilang dia jago, pintar, sabar, baik, pekerja keras gitu. Jadi dia suka challenge orangnya, ya sayang banget sama aku. Maureen udah prepare everything buat kita semua. I know this is your wedding, tapi thank you udah thinking about us juga during all the preparation, making sure kita bisa enjoy hari ini, which kita enjoy banget acaranya. It's an honor to be here as one of Nico groomsmen. Gue kenal Nico itu semasa kuliah ya. Dan saat itu gue udah anggap Nico adalah orang yang paling cerah lah saat kuliah. The brightest person lah ya. Itu pertama kali itu awal deket karena satu sekolah. Terus rumahnya deket, belakang-belakangan. Kita selalu bareng, pulang bareng lah. Walaupun sekarang dari rumah yang terdekat jadi jauh banget ya. Malah baru sadar that you are so meaningful to me. Nico yang gue kenal adalah orang yang baik hati, rajin menabung, takut akan Tuhan, nurut dengan orang tua, dan pastinya selalu merapikan tempat tidur setiap pagi. Udah, itu aja kan ya yang perlu ada di speech gue. Dia adalah orang yang pinter, humble. Ini nggak diminta sama Nico ya. Ini beneran. Dan dia bahkan sampai jadi ketua BEM di UMN ya. Udah ribet, capek, nggak dibayar pula. Dan yang lebih gilanya lagi, dia mau jadi ketua orang-orang itu. Gue nemu orang yang emang gue bisa apa adanya sama lu tanpa merasa dijudge karena kita judge-nya bareng. Grateful banget untuk for this friendship. Our similarities tuh kita tuh sama-sama panikan, anxious. Kita kayak orang buta, tuntun orang buta ya, sama soalnya. Dari hal kecil sampai big things pun kayak gitu. Yang looking back dari semua billion things yang lu khawatirin di dunia ini, malah your love story itu sama Nico itu kayaknya one of the biggest decision yang lu tuh gak ragu gitu. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And I want to wander far from me. I wanna feel you in my arms again. Even the brightest person have weakness too. Di balik Nico orang yang ambisius, tipe orang yang sangat peduli tentang apa yang dia kerjain. Bahkan skripsi pun diselesain dalam waktu 2 minggu. Tipe orang yang mau take extra effort to make things perfect and more efficient. Dia pun punya kelemahan juga. Dan menurut gue kelemahan terbesar ngurusin diri sendiri. Untuk kalian yang gak tahu, dulu pertama kali gue lihat Nico saat kuliah, dia itu orangnya kurus kering. Waktu lagi ngekos, wah bengkak bro, dia gede banget gitu loh. Urusan tugas emang gak pernah miss, tapi makan Indomie pun pakai mayonis. Gimana caranya Nico yang gak peduli sama diri sendiri bisa berubah jadi Nico yang kayak sekarang? Jawabannya adalah Maureen. We belong to you and me. I believe in you. Can you now berdiri di samping the man yang lu pilih menjadi your husband. You told me that Nico itu orang yang paling bisa handle lu. Know that you're so lucky and so loved by your beloved wife. Please take care of her.
Sama seperti lu awal ngejar dia. Love each other so hard supaya kalian bisa hadapi hard things ahead of you. I'm so super happy untuk kamu from the deepest part of my heart. To my 24/7 human diary. I love you guys. Dia indah, meretas gundah. Nico mau ngurusin badannya, makan sehat, nge-gym, jadi punya penampilan yang bersih dan rapi. Itu semua kelihatan sejak mereka mulai pacaran. So, thank you so much Maureen udah ngubah hidup Nico. Inilah yang orang-orang bilang ke gua about love. Love makes us better. So, kita nggak pernah tahu gimana masa depan bakal bawa hidup kita. Tapi gua yakin dengan cinta yang mereka punya sekarang, masa depan mereka bakal makin cerah. But still, I wish they have a good health. Karena kita nggak bisa nikmatin hidup kita kalau kita sakit. Enggak. Di sini gua nggak prospek. Gua harap juga mereka makin sukses. Karena bahagia itu lebih mudah kalau kita kaya raya dan selalu bahagia pastinya. Karena hidup itu bukan cuma soal bikin kue, tapi juga soal nikmatin kue yang kita buat. So, to Nico and Maureen. Berdua kita hadapi dunia. Kau milikku, milikmu. Kita satukan tujuh. Bersama arungi derasnya waktu. Maureen, love isn't just luck. It is about effort, understanding, and compromise. It is the choice we make every day to stand by each other, to grow together, and face life or challenge in hand. Hello, thank you for coming into my life and becoming the tutor artist to every night. Dia jawaban dari doa aku. Apa yang aku doain itu spesifik dan itu ada di dia. Aku percaya bareng ketemu sama Maureen menguatkan aku, terus habis itu bisa melalui semua ini dengan baik. Maureen, semoga lancar-lancar acaranya, gak usah terlalu dipusingin, ini your day lah gitu ya. Enjoy the day, langgeng, semuanya happy terus, makin happy sama Nico gitu. Semoga lancar-lancar, semoga nggak cuma meritnya doang, merit cuma mulai kan. Nanti ya tetap fun bareng sama Maureen juga, rukun-rukun, grow bareng. Kami atas nama keluarga kedua mempelai menghantarkan putra-putri kami, Nikolaus Adi Setio Purnomo dengan Gabriela Maureen Wijaya, yang telah lama mempersiapkan diri dan akhirnya memutuskan untuk memasuki hidup perkawinan. Kami mohon agar perkawinan mereka dikukuhkan dan diberkati sesuai ajaran dan tata perayaan Gereja Katolik.
Since I was a kid, I believe I would face this world alone. I thought I was strong enough to handle everything, that I didn't need anyone else. But then you came into my life. Having you means I have never to go through it alone again. You show me that together we are stronger, happier, and better than we could ever be apart. As I stand here with you, I want you to know that I will always be your safe haven. You will find comfort in me, and I will promise to always be in your corner. Wherever life leads us, I will be there hand in hand with you through every joy and challenge. Not just as my partner, but as my best friend. The ones to get here are my worst joke and my deepest thoughts. I promise to be there for you through the high and low, in the wealth and in the struggle. And the thought that I no longer have to say goodbye every weekend fills me with indescribable joy. You are my home. It's so much more than just our wedding day. It's the beginning of a lifelong journey together. In wealth and in struggle, and when you make me mad, because our love is bigger than our fight. Phil once said, they say, the best marriage contain a little bit of magic. I promise to you, I will always be Phil to my clan, Nico. I am beyond excited that from this day forward, we get to spend every day together as partners. May we continue to grow together with Christ as the center of our marriage and fall in love over and over again.